ГӀалгӀай Ӏилман беш кхеяьраш, бизза бола Ӏилманхой, къаман эздий нах а хиннаб. Шоай къам дезаш, шоай мохк безаш, дунен гӀулакхаш тӀатӀешка тетташ, тӀехьлен уйла хьалхайоахаш къахьийгад цар. Царех ва Оздой Ӏабдразакъий ИбрахӀим. Шийна тӀехьа хоза цӀи, беркате лар йита дӀавахачарех ва из. Из санна тешал тӀехьа долаш, ваха а, лела а мегачох къаман воӀ оал. Цун деррига вахар мехка гӀулакха хетадаь хиннад. ГӀалгӀай эздий къонах яха сийлахь цӀи майра яккха йиш йолчарех ва из. ГӀалгӀай филологи яха Ӏилма цунгара хьадоладеннад ала йиш я вайга. Эггара хьалха аз аргдар фу да аьлча, чӀоагӀа дика болх ба шоана из дагавеха. Оздой ИбрахӀим мо болаш бола нах вай дукха, дукха бацар. Дукха, из мо бараш яхар фу яхар да аьлча, из мо дийша, сабар долаш, эздий волаш, иштта уж нах дукха бацар вай. Оздой Ӏабдразакъий ИбрахӀим ваьв Пхьилекъонгий-Юрта 1905-ча шера сентябрь бетта 14-ча дийнахьа хьаьнал къахьегача дезала юкъе. Дас-нанас халача хана дийшийта хиннад ИбрахӀимга, цун вежарашка а, йижарашка а. Ши воше, йиъ йише хиннад цун. Дунен дешарал совгӀа бусалба дешар дийшийта хиннад царга. ИбрахӀима ши воша эпсараш хиннаб. Буро кӀалхара ишкол яьккхачул тӀехьагӀа 1928-ча шера гӀалгӀай хьехархой кийчбеча техникуме деша этта хиннав ИбрахӀим. Цу замах дийша нах кӀезига хиннаб вайна юкъе. ГӀалгӀай къама доккха беркат хьадаьнна, чӀоагӀа сий долаш дешара кхуврч хиннаб из вай мехка меттала ерригача Даькъастен чу. Деша вагӀача хана белгала хиннав хургвола Ӏилманхо оамалца, гӀулакхаца, дешара тӀакхувш хиларца. Новкъосташ, хьехархоша лоархӀаш, сий деш хиннав из. ТӀахдика дийша ваьлча, техникуме болх бе юхевутт ИбрахӀим. ДӀахо хьехаш, Ӏилма кӀоарга Ӏомадеш, ишколашта лаьрхӀа книжкаш яздеш дӀавода из денгара-денга ший болх алсамбоаккхаш. ИбрахӀима тхона хьийхад пхе шера гӀалгӀай мотт хьехаш хиннав из тхона, тхо институте деша дагӀаш. 1957-ча шера денз 1962-ча шерга кхаччалца цо пхе шера ИбрахӀим гӀалгӀай мотт Ӏомабеш дийша хиннав со. Цу хана из фу ха яр аьлча, Казахстанера цӀабаьхкача гӀалгӀай кагийча наха, мехкарашта башха Ӏояха гӀалгӀай мотт хацар. Ховр цӀагӀа бувцаш бола мотт, вешта дий хьона, кхы кӀоаргагӀа, шаьрагӀа мотт хацар. ХӀана аьлча Казахстане, Киргизе, массанахьа гӀазкхий, киргизаш, казахаш болаш, кхыча къаман мотт Ӏомабора, аз айса узбекий мотт Ӏомабаьбар. ИбрахӀим тхона хьеха эттар 1957-ча шера. Е хьехар мишта дар аьлча, е цхьа учебник дацар, е йоазон книжка дацар Ӏодеша. Духхьал арадала доладелар «Сердало» газет. Цу «Сердало» газета оагӀораш дар. Цхьацца хӀамаш Ӏоэшаш. ГӀазкхий алапаш ма дий, вай меттаца, йоазон меттаца. Мезткъа дий хьона, иштта дешаш, цо хьеха-хьехаш. ЧӀоагӀа сабар долаш саг вар ИбрахӀим. Ӏилман балхаш дукха да Оздой ИбрахӀима юхедитта. Наьна мотт тохкаш, цун кӀоаргалонаш ма ярра йовзаргйолаш къахьийгачарех ва из. ИбрахӀим тхона хьийха дукха, дукха хьийха дац цун, цун лекцеш хулар, а практически занятеш Куркиев Алимбек Сосланбекович, цо йора тхона. ТӀаккха шинне дика хьийха хьийхар шинне цар, татар. Но ИбрахӀима дарар урокаш цхьа сакъердам болаш хулар. Цо бегаш бора цкъаза. Цхьацца примераш хьалахе, иштта дар шоана. Хьал тхо тӀом, тӀем долча хана из де, вож де аьле дӀаволалора, тӀаккха цхьацца хӀама дувцар тхона. Тхо кӀезига разрядка е аьнна. Оздоев ИбрахӀима, Ӏабдрахьман ИбрахӀима арахийца е синтаксис бархӀлагӀчеи ийслагӀчеи классашта чӀоагӀа лоархӀаме учебник да ала деза. ХӀана аьлча, е мотт цӀена харах, ший Ӏилма тохкама болхло хиларах, хьехархо хиларах, аьттув баьннаб аьнна хет сона ИбрахӀима иштта хьехаш, кхетам дешархошка дӀакхоачийташ, деррига разделаш хьаийцача, синтаксис яле, еррига чоалхане предложени вай чулоацача, из дӀахоза долча тайпара дешархошта дӀадувца аьттув боал са синтаксис цун иштта кӀаьда хет сона, дика хет сона, кхыча хьехархой уйла ховргдолаш, но цо яздаь книжка хӀанз а тахан, орфографический словарь юха хийца, юха арадаьлча, дукха хувцамаш хинна дебеце, ИбрахӀима оттадаь, ИбрахӀима арахийца, цо яздаь книжкаш чӀоагӀа дешархошта пайдане да аьнна хет сона. Ӏилман наькъа хиларх дола дакъа хьа а лаьца, бехктокхаме балхаш деш дӀавахачарех ва Оздой ИбрахӀим. Таханарча дийнахьа наьна метта грамматика оттадаьр, из даха дусаргдолаш къахьийгачарех ва из. Цун лоархӀам тӀехьале дийшача наха мара ховргдац. ИбрахӀима Буро-КӀалара школа яьккхачул тӀехьагӀа педтехникуме дийшад. Педтехникуме дешарца къаьстта белгалбаларах, из хьожаву вай Москверча центральный институт я из, хьехархой говзал лакхъяра оалаш я из институт, хӀанз а йолаш я из. Цига аспирантуре деша вахийт ИбрахӀим. ТӀаккха цу аспирантура яьккха цӀа ма кхаьччинге, 1938-ча шера. Озиев Салмани, са хонца, дий хьона, керда йоазув, гӀалгӀай меттала керда йоазув де Ӏохоаву. Вай лакхера Совета Президиума указ соцам бу, деррига къамий йоазонаш эрсий алапашта даха аьнна. Эрсий алапаш хургдолаш. Керда алфавит оттаде дезаш хетар. Мальсагов Зоврбика оттадаь вай йоазув латинский графика тӀа ма дарий. Латинский алапашца оттадаь йоазув дар вайна Мальсагов Зоврбика оттадаьр. ТӀаккха 1938-ча шера кхаччалца цу латинский алапашца долаш, йоазув долаш, арадийнад вай книжкаш, учебникаш, книжкаш. ТӀаккха лакхера Совета Президиума соцам бу 1938-ча шера Союзе мел дола къамий учебникаш, къамий йоазонаш эрсий алапашта даккха аьнна. Эрсий алапий ларда тӀа даккха. Из фу яхар да аьлча, из латинский графика тӀа хинна йоазув деррига дӀа а даьккха, керда йоазув, керда алапашца алфавит оттаде дезаш дар. ТӀаккха из Ӏаламате чоалхане хала болх ба. Зоврбик миссел аьлча харц хургдац. Зоврбик миссел къахьийгад Оздой ИбрахӀимеи Озиев Салманеи, из вай керда йоазув оттадеш, керда алапаш, алфавит оттадеш. Цул тӀехьагӀа, из алфавит оттадаьчул тӀехьагӀа, школашта лаьрхӀа учебникаш язъе дезаш дар. ТӀаккха учебникаш яздаралца хьалха хьехархой Ӏомабе безаш бар. Ӏаламате хала чоалхане болх хиннаб из. ТӀаккха Москверча аспирантуре дийша а ваьнна, кандидат наук хинна ИбрахӀим цӀавеча, из хьожаву вай Грознерча хьехархой говзал лакхъяра йолча института директор волаш. Из цига болх беш хул, Озиев Салман, шаккхе цу чу болх беш хул цу институте. Цу шиъ, шаккхе Ӏохайна, цхьан шера, ах шера, из керда йоазув оттадаь, керда алфавит оттадаь вай. Цул тӀехьагӀа учебникаш яздаь, методический, хьехархошта лаьрхӀа методический указанеш оттаяь. Дукха болх баьб цар шинне. Эггара чӀоагӀа цо къахьегар, цун къахьегам йисте чакхбаьнначул тӀехьагӀа арадаьлар словарь, русско-ингушский словарь. 40 эзар дешаш чу юкъе долаш. Из словарь хӀанз а сай долаш да сога, из словарь ийца. Сайна цӀагӀа леладеш, эшача хана балха тӀа леладеш, балха тхона эшаш хул уж словараш. Къаьстта из цун словарь, кхы дамаш дар из, гӀазкхий перевод, гӀазкхий дош перевод йолаш, гӀалгӀай меттала. Са словарь мара дац, хӀанз а дац. Ер цаӀ мара дац, ер переиздать де дезаш дар дам. Эшаш хул уж гӀазкхий тӀехьа, то есть хьаухаш, словарик нам надо аьле, эш хет цар тха библиотеке, тхона болх долча. Нахаца мо Ӏимерза ший цӀагӀа хиннав воккха Ӏилманхо. Вахара хьисап фуд ховйташ, дунен тӀа дезагӀдар белгалдеш ваьхав из. Меттацара безам, дай Ӏадаташ деза долаш ший дезал кхебаьб цо. Мел чоалхане ханаш хинна яле а, динцара хӀама деза лоархӀаш, парзаш дизза кхоачашдеш, уж ший дезала хьалхадоахаш дӀавахав ИбрахӀим. Дино, дай Ӏадаташ дӀадехача тайпара еза лелаю дезало шоай даь-наьна цӀи. Хьада ИбрахӀим вай мехкахошта вовзаш, везаш, къаман гӀулакха дукха лаьтта саг ва. ЦӀагӀа фу оамал йолаш вар ИбрахӀим? Тха да чӀоагӀа кӀаьда саг вар. ЦӀагӀа ховш ца ховш цу тха наьна халахетар даь, цхьа дош хезадац тхона. ЧӀоагӀа хьаькъал долаш саг вар тха да. Цхьан сага халахетар даь дац, цхьан сага мудар аьнна дац, ший къаман яхь йолаш саг вар. ХӀанз деша оттача хана, заниматься цар из деча хана, масса сагӀа аспирантуре дӀаоттача хана новкъостал дора цо. Полностью труд издать дайта. Чикабава яхаш академик вар, Папайн возаш гуржи. Цига целевой моттигаш хьамаяйтарий цо. Сай да ва аьнна яхац цо, ший къаман яхь йолаш саг вар. Хьанал вахар из, чӀоагӀа цхьа хӀама, хьарам хӀамаш хьакхадалийтацар цо. Цхьан саго аьннад тха наьнага, ший корта бей болаш да цо наха деш дола гӀулакх. ДӀааьлар мамас папага из. ДӀааьлча аьлар, дера, аьлар, хьааьнначун мо мара са хьаькъал дийцар, аз дергдар, аьлар, сай корта беза болаш. ХьатӀавоагӀаш ва саг, гӀулакх эш сона аьнна, хьатӀавоагӀача хана. Цу саго гӀулакх дергда сона, атта хургда сона аьнна, хьакхашта хьатӀавоагӀаргва из, или фу дергда хьогӀ сона цо, цхьа сом наьха хӀама шийх хьахьокхадалита саг вац из. Массаволча сага гӀулакх дора, новкъостал дора. Современный русский язык яха предмет сложный хиннай гӀалгӀашта. Председатель госэкзаменационной комиссии на филфаке вар папа. Со честный хилара Москва кхычарна кхаь шера мара утверждать дацар, цунна 16 шера утвердить дир. Тха даь-да вий, адарс, чӀоагӀа бусалба дешар хиннав из. Ший мел вола дезалхо бусалба дешар Ӏомадаьчул тӀехьагӀа, тӀаккха мара школе бахийтабац цо. ЦӀена хӀанз хӀара пӀаьраска бийсан тхо хьагулдий, Къуръан дешар тхона цо, Ясин дешар тхона цо, цо дицдеш хӀама дацар. Косынкаш ӀотӀадахийта, зӀамига долча хана денз. Косынкаш ӀотӀадахийта, Ӏоховш, аз дешар да шоана ладувгӀа, оалар тхога. Даь-дас. Тха дас. Тха даь-да бакъдар аьлча, тха да тӀем тӀара 46-м тхо лохаш, ший да, тха даь-нана, ший сесаг лохаш, кӀаьнк лохаш цӀенвена вий, 46-м цӀавена, а тха даь-да уже дийна хиннавац. Ну, из дунен Ӏилма нийса хӀама дац аьнна, бусалба дешар шоана оаш Ӏомадича ловш хиннав-кх из? Тха даь-да из Ӏомадайтад ший дезалга. Цхьаболчар Ӏомадар, цхьаболчарна вӀаштӀехьадаланзар. Ну, тха дас хоза цӀена дешар, из чӀоагӀа ший къаман яхь йолаш саг вар, иштта ший гӀалгӀай мотт бувц оалар цо. Дас дешар цар из. ХӀанз цу цӀагӀа долаш да, хьалха денз леладаь Къуръан да из. 7 шу даьлча хьуна папа, мама ламаз деш. Цхьа гӀурба де дахийтацар, совет Ӏаьдал долча хана хала леладе дезаш марха, ламаз, бусалба дар, вайнаьха дар, эхь-эздел Ӏомаде мел дезар. ХӀанз да-нана ший хӀаранена дукха дезаш, нахачул сов ба аьле хеташ ма бий. Сай да-нана доландаь яхац аз, дӀабӀарахьежача, фу Ӏомаде дезаш да са тхо аьнна ала хӀама долаш бац. Наьхацара мотт, гӀалгӀай, гӀазкхий, Ӏилма дар. Ялханена высшее образование цу хана елар боккха толам ба. Са да хоза вийцар, цу наьха, Лиза яха тха нана хиннаяцаре, цун из карагӀда дотталуш санна хац сона. Сийлахь боккха Даймехка тӀом болабенначул тӀехьагӀа ший лоӀамах тӀем тӀа вода Оздой ИбрахӀим, цӀагӀа Ӏе аьттув ший боллашехьа. Даьхен кхерам тӀаэттача хьалхарча мугӀарера хиннар ва из ший шин вешийца. 1941-ча шера тӀом хьайча, тӀем тӀа вода ИбрахӀим. ТӀем тӀа политрук волаш, тӀем даькъе политрук волаш, тӀом беш хул. Човнаш яь хиннав цу тӀем тӀа. Юха 1946-гӀча шера тӀом чакхбаьлча, ИбрахӀим цӀа воагӀа, вай мехка ца воагӀаш, Казахстане ший дезал Ӏобахийтача Урицк яхача городе, цига хул уж бахаш. Цун ши воша тӀем тӀа хоам боацаш вайна дӀавоал. Цу хана бронь ма хиннай, ца вахача воалар из. Кхоккхе цӀагӀара водаш хилча, Ӏовалар аьннад Зязиков Бахьаудин, Осмиев Хьамзат, Дошлаков Мальсагов, уж цӀераш яхача укх мехка вайна ховш ма дий. Цун мел вола новкъост цӀагӀа гулвенна, гӀулакх деш мама лелаш хилча, еррига цӀи хьона аьннад, мишта вода хьо аьнна. Ши воккха саг цӀагӀа вита, берагӀа йола кхалсаг цӀагӀа йита, ну, дезалхочоа кхийна. Нагахьа со тӀем ца воде, аьннад, царех хӀама юсаргьяц, мехках хӀама юсаргьяц, вай меттах хӀама юсаргьяц. Вообще, вайнаьха хургда ховш хӀама дац, аьннад. Со мишта вах, наьха за спинами, как, лачкъа-лачкъа, эггу со, эггу вац, аьннад. ТӀаккха дӀадодашке комиссаром полка дӀадахийтав из. Бокъонца волча кхоллама болхлочоа дола хӀамал дезагӀа ший кхоллам хул. Иштта тӀема хана ИбрахӀима а дагабаьлаб из. А ше фронте волча хана мамайга письмаш яздеча хана оалаш хиннад, цхьа хӀама да хӀара къастар, кхы хӀама дезац сона, са архив лораделла, яхад. Из тӀом чакхбаьнначул тӀехьагӀа ИбрахӀим цӀавоагӀа. ЦӀавеча юха цига ше Ӏокхаьчача моттиге, Урицке, хьехархо волаш болх лу цунна, ишколе болх бе. Хьехархо волаш болх бу ИбрахӀима цу Казахстане. Казахстанера из гӀалгӀай меттала цу хана йоазонаш де, хӀама де бокъо мича хиннай. 1957-гӀча шера вай республика меттаоттаяь цӀавеча, ши могӀаш а вай цига пединституте болх бира из. Цига цул тӀехьагӀа тхона хьеха эттар. ТӀаккха цунца цхьана цо болх бу, Грозненский вай, Чечено-Ингушский оалар цох, нохчо-гӀалгӀай Ӏилма тохкаш йола, Ӏилмаш тохкаш йолча институте сектор языка, то есть ер гӀалгӀай мотт, отдел, сектор хиннай цига. Цу сектора кулгал деш, гӀалгӀай мотт кхы дӀа ховш хӀара беш, цу тӀа болх беш чакхвоал ИбрахӀим ший венна дӀаваллалца. Оздой ИбрахӀимас оттадаь грамматика тахан а дешархошта хьехаш да. Цох пайда ийцаб 10 шерашка гӀалгӀай мотт мел Ӏомабаьраш. Цу архи цхьа книжкаш ма дий вай дувцаш да. Уж бокъонаш я, хӀанз ИбрахӀима оттадаь бокъон. Берашта дӀаэцаш, кхетаеш, атта хетий хьона цун бокъонех оаш урокаш тохаш? Ася, из синтаксис яха раздел я, дукха я сона. ТӀаккха цун оагӀорахьа синтаксис цо ма оттаяьй, сона атта хет. Дешархошта цӀаккха бархӀлагӀча, ийслагӀча классе вӀалла халонаш хилац тха. Сона хьахетаргахьа, морфологица, да, фонетика, уж дешархошта дӀаболалуча хана хала никъ ма хулий, цига денз да ИбрахӀима книжка юха арадаьнна дале, юха арадувлаш дусаргда аьнна хет сона, дахаргда аьнна хет сона. ХӀана аьлча, дика хӀама массаза малхбала деза, даха деза. ИбрахӀима синтаксис оттадеча хана вай из керда йоазув, кириллица да из, вай из хьакхоллача хана, из хьалхале лелаяьр ИбрахӀим ва. ТӀаккха малагӀча мехе хет хьона цо вайна бита из болх? Из хьалхале яхар хало йолаш хӀама дий, из хьалха водачоа массахана хала хиннад. ТӀаккха ИбрахӀима дагавоагӀа ала йиш йолаш я со, тхо деша дагӀача хана цун воӀ хьетавита, Рамис, тхона, тхоца хьехача хана тхона цхьацца лекцен хӀаман юкъе воагӀаш вар. Из фу саг вар аьлча, ше чӀоагӀа кӀаьда, хьаьнала саг вар из, из воккха саг, из цхьа Дала шийна ма хов, из деррига Ӏилма чу а лаьца хьакхеллаш санна яр цун дегӀа оамал, сина оамал, сина оамал яр. ТӀаккха циггара дий хац, сел хьаьнала цо баь болх бий хац, болх-м бе ма бий, хӀаьта цкъа дале, иштта цӀена къахьегаре цо, ШозлагӀа дале, дег чура из пайда болаш дӀагӀолда аьнна дале, иштта цхьа ловца боахаш санна, цо из арахецар да аьнна хет сона. Тахан из вай гӀалгӀай филологически факультете деша багӀача студенташта, Ӏилма-тохкама институте болх беш болча сотрудникашта, тхона хьехархошта цун книжкаш арадалар. Сона чӀоагӀа доккха совгӀат хет сона, йоккха котало цо яьккхар санна хет сона. Дунен рузкъа тӀехьаваьнна ца лелаш, хьаьнал къахьегамца ший дезал кхоабаш, къаман кхоане дагайоалаш, цӀенваьха дӀавахав метта говзанча. Цудухьа из мел вовзачар доаккхал ду цу тайпара саг вайна юкъе хиларах. Цунца доттагӀал тессачо дуненах къасталца леладаьд из, тешаме новкъост цох хеташ. Тха дас оалар тха наьнага: «Хьай наьна, хьай дезалга дешийта, хьай дезала цӀено Ӏомае, наьха йистхула бӀарахьежаш боацаш, виззалца а сискал яйта, геттара эсала хургбоацаш тӀадувха барзкъа хилийта». Кхыдар хьоадацар цо. Лелаш, лелаш сай да дагавеха стихотворени язъяьр аз. Наха вайза, наха вийза, са хьамсара кӀаьда да, хьаежа оамал, тийна оалаш хинна дош, тахан мо духьалатт хьа сибат сона. ЗӀамига волаш бусалба дешар дийша, гӀалгӀай мотт ларде бала, Ӏомабе бувца биц ма белаш, наьна мотт яхаш чакхваьлар хьо. Нах тӀом тӀа болхача хана майра гӀалгӀай къаман сий даккха эттар хьо. Сталин яха моастагӀа хьайга гӀертача хана денал долаш котваьлар хьо. Хьаьнал ваьха, хьаьнал дезал кхебаь, укх дунен тӀара бакъдунен дӀавахар хьо. ЦӀаккхача буза боаца сийрда малх ба хьо, укх дунен са йовхале я хьо, са хьамсара кӀаьда да. Уж мел дола балхаш леладаьд цо, Ӏилманхо хиннав, тӀаккха вай гӀалгӀай дика во, вахава аьттув боалар шийна? Даьллахьа, хьай боалар-кх. Цхьа мероприяти дӀамехтацар цо диканта, монта ца водаш. Балхара дӀа выходной ма хуларий цар, выходной день, кӀен дийнахьа. А венна-ваьнна из мо хӀама хилча, отпроситься балхара ший заместитель Ӏохоаве дӀаводар. Массанахьа дукха машенаш оттае цхьана дӀадолхар тхо дерригаш. Оздой ИбрахӀима дукха хьехархой, Ӏилманхой кхебир шийна тӀехьа, уж вай мехкахошта дика бовзаш ба. Иштта царна юкъе ва меттаца дукха къахьийга цун воӀ Рамис а. ЧӀоагӀа сабаре, сабаре саг вар ИбрахӀим. Цхьа кӀаьдлуш ма хулий урокашта дукха вагӀа саг. Цхьа шин сахьата вагӀача, цхьа тема ладувгӀа легӀача кӀаьдлуш. А ер он ладувгӀаш, цхьа хулий цхьа, мишта дар из, илли хулий цхьа спокойный илли. Цхьа гол, цхьа из оаз йолаш. Тайжа. Тайжа, хӀа. Иштта къамаьл дора цо. ЦӀо тохаргдацар, гӀара ергьяцар, цхьа вообще кӀаьдлацар тхо, хоза хетар. Цо бувцаш бола мотт хӀаьта ладийгӀа, баге ладувгӀаш дагӀаш хулар тхо цо къамаьл деча хана. Цхьа дош гӀазкхий дар мича оалар цо. ТӀаккха тхоашта иштта из мотт мишта Ӏомабергбар хьох. Оаха хоатта-хоаттар: ИбрахӀим, мишта Ӏомабергбар из мотт? ЧӀоагӀа тхона хала ба из мотт, тхо 13 шера Казахстане даьгӀа, тхона хеза бацар из цӀагӀа мара тхоай нанас, дас бувцаш. ТӀаккха къахьега деза, аьлар. Шоаш чудаьхкача цӀагӀа книжкаш дешаш, газет дешаш, шоашта кара мел яр, яздаь хӀамаш, из ма кхыметтел, тха дас оалар, шоаш улица тӀа гӀолла тӀехьа доалача хана лозунгаш яьрий, лозунгашка хьажа, Ӏодеша, фу йоах хьажа, дешарца мара, къахьегарца мара ховргдац дешар. ИбрахӀим фу саг вар аьлча, из мо бакъахьара саг сона мезткъа мара бӀаргавайна вац. Бакъахьара фуд, дегӀа чӀоагӀа доккха эздел долаш, сабаре, нахаца Ӏомерза волаш, цхьанне сагаца дехьа цун гӀар татта хиннад аьнна хеза дацар сона. Иштта чакхваьлар ИбрахӀим сона дагавоагӀача юкъа. 1983-ча шера дӀавоал из. Цу ханалца цо нохчо-гӀалгӀай Ӏилма тохкаш болча институте болх беш хул. ИбрахӀима учебникаш оттарал совгӀа, вай орфографически дошлоргаш яздаьд. Эггара хьалхара цун дошлорг гӀалгӀай меттала арадаьлар 1961-ча шера. Цул тӀехьагӀа цхьаькха академически дошлорг арадаьлар цун эрсий-гӀалгӀай нохчий меттала долаш. Цул тӀехьагӀа цхьаькха даьлар. Йоазон балхаш дукха хиннад ИбрахӀима. Шоашта ИбрахӀимас хьехаш хиларах доаккхал деш ба тахан вайна юкъе бахаш бола цун дешархой. Цо хьийха хӀамаш балхара меттала вахаре накъадийнад царна. Цунна ца ховш хӀама дацар, цунна дукха хӀамаш ховр. Из философ вар, писатель вар, языковед вар, ший ма дарра ховр цунна. Из урок дӀайолалуча хана цхьа хӀама хьалаьций, цхьа пример лаьккхий, цкъа хӀама хьадийций, тӀаккха мотт бувца волавора. Мишта хила веза, мохк безаш хила веза, мотт безаш хила веза. Мотт ца безе, къам дезаргдац. ЦӀагӀара да-нана лархӀа беза, боккхий нах лархӀа беза, кегий барашта дӀахьеха деза, мишта хила веза. Дукха оалар цо, дукха хьехамаш дукха дора цо. Кхетам болх дӀабихьаб цо ший? ХӀаъ, дера бихьаб. Оздой ИбрахӀима хьаьнала дезал кхебаьб, ялх дезалхо хиннав цун. Ши воӀи йиъ йоӀи. Шоай вахаре цхьацца моттигаш хьа а лаьца, дӀабахаб уж. Цхьацца болчар шоай даь Ӏилман никъ дӀабихьаб. Тахан цун дезал кандидат наук, дезалий дезал кандидат наук, из Лемка яхар, хӀанз нефтяном декан факультета йолаш, декан геологоразведочного факультета она. Москве йиший воӀ тха, боза деш, хьехаш, вож йиший, ну, хоза алхам доацаш, виъ дезал, хоза дика балхат болаш, хоза хьаьнал, цу хана гӀазкхий да-кх из, какое семя посеешь, цо посеять даь хӀама хӀанз хьанхал тахан ер гӀалат даьннад укх наха, пӀелг хьокха хӀама доацаш дезал кхебаьб цо. Ну, тахан вай профессора, преподаватели школе, институте мел бараш, цун, непосредственно цун занятешка ваьгӀа веце, хӀаьта цунца бувзам болаш ва алар. Цун книжка дийша, цун биографи дийша, е саг вар-кх, хӀанз гӀазкхий да, Ожегов, Бархударов, цар шоай цӀераш йоахаш, цар лелабеш учёныйш ба-кх. Вайнаьха меттала кхаьчача, вай цар Бархударов, цар Ожегов, цар Даль мо вайна ва-кх из. Цо даь словарь, цо гӀазкхичо аьлар: «Вы себе при жизни поставили памятник». 13 шера яздир цо из словарь. Цу карточкаш дар папас леладеш. ХӀара деша таржам, цун мел оттабе беза запятой, чӀоагӀа хала болх бар из. 13 шера цу хана газета «Правда» об этом писала, это первый, эггара хьалха арадаьнна ингушский из дешлар да из. Деша говзанча дешархошта оттадаь книжкаш кхы а дуккхача ханашка дахарда дешара сердало йоаржъеш вай мехка. ХӀанз тахан ара ма хийций аз ер книжкаш, фу ала безам бар са аьлча. Уж книжкаш арахийцача хана атта болх бац из, чӀоагӀа хала болх ба. ТӀаккха къахьега дезаш болх ба. Дуккха а тхоай даьшкара, ноаношкара, тхоай дешархой, даьй-ноаной бувц хьона аз, къамаьлаш хоза тхона, юххьанцарча классашта арахийца уж книжкаш чӀоагӀа хала да, цига ца кхеташ дола дукха дешаш да, мотт кӀезига болаш мара ца хилча, аттагӀа йола оагӀонаш хӀана лаха яц уж книжкаш оттадаьчар яхаш санна, дуккха къамаьлаш хул тхога хетташ. Бакъда аз фу аргдар аьлча, тӀаккха ер ИбрахӀима гойтамца нийсде йиш йолаш дац цхьаккха. Цо арахийцача книжках, сона хьахетаргахьа, тхо студенташ долча хана, цул тӀехьагӀа болх ба дукха хӀама, цӀаккха цу книжкаца, цу учебникацара хало йолаш хӀама нийслац тхона. Дешархоша дика тӀаэц из. Иштта цунца нийсдича аз кхетаду ИбрахӀим Ӏилманхо хинна, хьехархо хиларга хьежжа Ӏилманхо хиннав, Ӏилманхо хиларга хьежжа корта, вай наьна меттага корта ба аргдар аз из, хӀана аьлча, е наьна мотт Ӏомабеш тахан керте латташ дар цун книжка доландаь. Ший замах дика дийша хиннав ИбрахӀим. Из тӀех дика дийша саг хиларах тешал да хийрача мехка филологи Ӏилма Ӏомадаьча цо математика хьехаш хилар. Вай дӀадахийтача хана, цӀавенача хана, кхы болхаш доацар, дезал кхаба езаш болча водителем эттав из. ТӀаккха цу автобазе сага, цига руководителя хьежача, цо еча отчёта, цо яздеш, грамотный волга хайначул тӀехьагӀа, иштта школе математика эш аьнна, цига дӀаваьккхав из. Завуч, директор цун урокашка боагӀар йоах. Аз, мишта да, филолог хилар ца тоъаш, математик, Вообще цун бе мел кхаьча хӀама. Кулгаца дар-м дошо санна хьадора. Саг хьавацар кулгаца. Цо кулгаца даьд аьнна, наоборот, дена хӀама цецволар хьо. Зал кулг говзал йолаш? Кулг говзал йолаш хиннав. Бувца мотт, Ӏилман саг, хьехаш вола саг багара ӀойоагӀаш хила веза оалар. Се доска, дех даваьлча, из предмет дувцархо дагӀар денар, хиннар хӀама примераш йора аз йоах, тӀем тӀа хиннар дувцар аз йоах. ТӀаккха ший самоуважение яхаш да-кх, ший наци самоуважение. Исторически хӀамаш дувцар аз йоах. Помимо того, что ший из предмет хьехар совгӀа, ший цига аудитори багӀаш ба наха ший вайнах дар, гӀулакхацара дар, историцара дар, археологи. Ну, дукха нах учёный, из Виноградов цу хана, из археолог. Цунца дукха хӀама ховр цунна. Оздой ИбрахӀима беча балхах лакха мах хоадабеш, тайп-тайпарча хана белгалваь хиннав из паччахьалкхен совгӀаташца, майдилгашца. Царна юкъе я Нохч-ГӀалгӀай Республика сийлен грамота, шоллагӀча степенех йола Даьй-мехка орден. Иштта из дӀаваьнначул тӀехьагӀа цунна енна хинна «За заслуги» яха вай мехка езагӀа йола орден. Тахан вайна юкъе веце а воккха Ӏилманхо, къаман визза вола воӀ, дахаш да цун сийлахьа гӀулакхаш, даха а да гӀалгӀай къам дийна мел да.